martangiang mahita. Mauliate madiho ale debata Jahoba amanami na mangaramoti ngulunami sahat itikyon. Tuhan, urupi jala pargugoy mahami di bagasat todimi, dinalaho manangihon atam na bediyay. Amen. Horas madihita sudi. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita minggu napa 25 hodung Trinitatis, ima na tersurat di buku Evangelium ni si Mateus bidu 24, mamuka sian ayat sia sahat tu ayat 14. Tapai hutihuk ma di bagasar rohatta songonomma didok. Dungi pasahaton na mahamu tuha pursuhon, pola pusaon na dohamu, gabe hosoman ni bangso saluhut na hamu ala guarhu. Jadi torok mana tergasip ditikii, gabe masih jehean, jala masih hosoman ma. Dungi hehe malan, panurirang pergagap mangaliluhon torop jolma. Jadi ala nalam rarat naso uhum lam tungali nama holong ni roha di jolma gudangan. Alai namanahan rodi ujung ido baluauna. Laos barita honot todo berita naulion nataringot tuharajaon nai dilihat portibion laho maka tidak kosa tu saluhut na bangso dung pei asaro ujungna. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, napatu do bangga akka bangso di portibion, ala bangunan na terberita di negara nabi. Isarana Menara Eiffel di Paris, Candi Borobudur di Yogyakarta, Tugu Monas di Jakarta, Menara Kembar di Kuala Lumpur, dohot akka bangunan na asing di sadok portibion na adong hasurungan. Songonido Israel na jolo, bangga do nasida di haulion dohot di hatoguon ni bagas joro di Jerusalem. Ape asing do pamerengan ni Tuhan Yesus tu bagas joroi. Dang pasobon na sogot disi dua batu martidi-tidi naso gargaronna ninna Tuhan Yesus. Lapatanna marujung jala maleksema aka haulion na di portibion. Dung haruar Tuhan Yesus dohot akka sisian na siya bagas joro dihatahos sisiani longang ni rohana taringot tu haulion ni bagas joroi. Ima bikas na didok Tuhan Yesus pikiran na taringot tusi. Mangihut to Tuhan Yesus nang pesongoni haulion dohot hatongamon ni bagas joro ditikina malekse doi. Ditiki mangulon nasida di dolok jetun diuduti siseani dope pakkataion taringot tu halelekse ni bagas joro. Laos disukun nasida perdomuan ni tu ujung ni portibion. Bagas joro manang Jerusalem do pusat kebanggaan, dohot pusat ni kegiatan ni halak Yahudi. Di tengahon nasida haulion di bagas joro itu Tuhan Yesus alani ima dihatahot Tuhan Yesus tu nasida taringot tu haleng seni bagas joroi dohot taringot tu harorona napa dua halihon. Jala domu tusima nanaing odol honon ni turpuk jamita sadarion tuhita aka amang inang bohado adorang so malekse portibion
adorang soro Tuhan Yesus na padua halihoni diodol hodo tuhita asa manahan ro di ujungna ay ido peluaonna songon na tersurat di ayat 10 tulu ni turpuk jamitatta sadarion atong asa manahak kita ro di ujungna dia ma si patu pautta pinomat adong matolu nanaing pasahaton ni turpuk jamita sadarion tuhita akka amang inang manahan ro di ujungna tapatu pamai na perjolo marhite haporseaon na bulus jala sitong takas situtudo perdomuan ni turpukon tuhata jea nani dokni Tuhan Yesus tuhalak parise ima na dibiddu 20 tolu. Didok Tuhan Yesus hata jea itu halak parise asa unang beli bakko ha pariseoni tu sisianna. Molo maralo pe Yesus tu hajahudion na marujahan tu ha pariseodo nani alona. Ala nunga maralo situ tu ha pariseoni tu ha beruon na binoan ni Tuhan Yesus. Akka ruhut ta pariseon na maralo tu hai beruon na binoan ni Yesus. Ima na perjolo tarihot situtudo hajahudion tu si sia-sia ni patik na mabahen gabe holip ipola ni patiki ima holong ni roha. Na peduahon lamar sigorgor do ujui nasionalisme ni Yahudi maralohon panggonggomi ni Romawi. Dipakai parise lembaga parugamoon ni Yahudi gabe saluran ideologi dohot wadah nasionalisme memperjuangkan kemerdekaan sian wasoni Karajaon Rom. Dari dama nanaing pakeon ni Tuhan Yesus laho patuluson ideologi nasidai. Na patuluhon aladang sadalan Tuhan Yesus dohot parise gabe maraloma nasida. Dibuat parise ma Yahudi manulak jala mangalo Tuhan Yesus jala di ujungna marparsilakon ibana. Alani amang inang uria na hinakolongan ni Tuhata rikodo marsormik kita. Uria sinuaing tu uria Yahudi na marbakko parise. Ileng seho bagas joroi alanunga gabe liang ni padubuan. Alanunga marasar disi ngolu nasi paula-ula penuh dengan kemunafikan. Si bolok konotodo bako parisei sian ngoluta dohot sian parngoluan ni huria. Unang gabe huria na tertutup huriai parsaoran ni sadok bangso doi. Si paholangota do siak huria sikap Yahudi na tertutup cu Yesus dohot tu bangso na asing. Si paholangota do siap parngoluauta dohot siap panggulmiton ni huria sikap superioritas na mga rejumi diri umebat sian na asing umebat sian huria na asing si padau otta do sian ngoluta bako parise na mga rejumi diri penguasa maradopon na torop alani bulus mahita marhapor seaon holan tu Tuhani. Tuhan Yesus rotu portibion laho pasitokon ngolu parugamo otta hapor seaota sian si paula-ula tu hapor seaon na bulus jala na polit. Na paduahon si ulahonota asa manahan ro di ujuk kita aka amang inang ima marhite naringgas mangulahon ulaw tabi.
ala padohan ni Jesus na madok. Naso pasobon na nang godua batu martidi-tidi di bagas joroi. Disukun si Petrus, si Jakobus, si Johannes, dohot si Andreas Tuhan Yesus. Taringot Tuhan mamasani idok. Paboa matuhami adigam masai. Jala dia mata dana paboa nasonggop sa luhut nai. Alay alus ni Tuhan Yesus madok. Jaga mahamu sotung dililuhok kalak kamu. Adong dua rumang partikian ni halak Yahudi. Ima tiki nuai dohot tiki si paumaon be. Tiki si paumaon ima tiki hasesega ni portibion. Alai gabe tiki haluao doi di akka na makaposi debata. Pangatusion ni sisani taringot tu ari nanaing ro hubes pai mai mahon barhite na maninggalhon ulaun si ganopari. Sahat tu saunari saya dong dope pangatusion nasongoni. Didok nasida pangaradio di haroroni Tuhani basudaum masude arta portibion jaladang rikot be mangula. Alani amang inang uria nahina kolongan ni Tuhatta dadai nanaing dohonon ni turpukon. Dina mangarade hita pai mahon haroron ni Kristusi ikon berjuang dohita mangalo parpoda haliluani. Ima akka panurirang pergagap na pasoboko dirina tu Kristus na mangarampas waso ni Kristus jala mangaliluhon doho mangalumlami rohani jolma. Lumlam huria ala panosa ni akka pergagap. Ima akka perjamita na mangaliluhon jolma ala jamitana mangaiton sangap tu dirina. Aku ni iko berjuang dohita mangalo huaso na manursari dame doho tolong. Ima akka bako hosom doho perbedaan. Bako na pasar sarhon hahurangan ni dongan. Na manaburho pitna jala na parwarwaho dongan. Laho manabunihon hahurangan na. Ala dipisang huria pangalausion na. Ala dipatupa huria pamisangon. Ala di ulahok huria teguran tu ibana ujungna di ulahon ibana ulaun naso denggan nama bahen gaur uria. Alani aka amang inang uria nahina kolongan ni Tuhata marsi hohot mahita maka porseai Kristusi marhite naringgas mangulahon ulaut tabe di bagasan aporseau tu Tuhani. Na perpudi ma ima na patuluhon si patupaota asamanaha kita ro di ujung jala di palua hita di ujung ni ngulutta di dok di turpukon marhite namar si hohot di haporseau. Sude nama sai ikon masa ikon adopan ni sisiani jala mabahen marukil nasida. Marukil do sisiani lahu mamaritahon barita nauli. Dileai jala di uhum parhuaso ni portibion. Di parsirangguton mengadapi nama sai dipangido sian sisianna parsi hohoton di haporseaon sahat tu natari parnasida tu hamonangan. Dada hamonangan dope guaron ala sega bagas joroi. Alai molo dung jongjong joro na ibarui ipe asa hamonangon guarna. Joro na ibaru ima perjuangan parsiranggutok kaporseaon ditiki si pai maoni ima ujung ni ngolut tahun. Tuhan Yesus rona padua halihon ido si tagamota jala ido si pai mai mauta. Dipangido Tuhan Yesus sia sisianna asa manahan ro di ujung
akka sisianna na mangihuton ibana. Dakolan na jolo masa parukilon dina memeritahu katanay nuaing pe. Marukil do akka na porsiai laho makatidako Kristus. Dang diloas na porsiai madabu tu padilian. Alay na terjodo akka na makaposi ibana tu parsi hohoton habengeton doho haset yaun nang pe gudang mengadopi parukilon. Sude parukilon na adopi nuai torop gereja na ditutup. Ipamaul-maul pajongcok ku gereja. Torop inganan dang diloas pertangyangan keluarga dohotlan akka na asing. Alani igildo siak kita parsi hohoton manoktong makaposi Kristus. Parsi hohoton makaposi Kristus ido pangaradiota di haroroni Kristusi. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan mauliate madihodi denggan di basami. Napaluasok kami manangi hokatami. Namangaleho posni roha di hami. Asa manahak kami rodi ujungna. Sahat tuharoroni haroroni Yesus Kristus Tuhan nami tu portibion. Napa dua halihon. Lehot di hami hagogoon. Tung marukil. Tung gudang pe. Nahu bolusami akka persoalan. Alay. Manoktok kami porsea. Jala makaposiho. Saliling di ngulunan. Amin.